سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан 14-гӀа урок я вай, 14-й урок. Тахан вай ишкил правило я الإقلاب, превращение, хувцар. Вай аьннадар дӀаяхача урока, йиъ правило хургья вай аьнна, нунни танвинца хоттаденна. Ер цох шоллагӀа правило я. الإقلاب. Хьалхара вай урока йиша правило яр нуна тӀехьа йоах алап доагӀаш хилча. يرملون, يرملون аьнна, иштта дешар вай цу чу: я, мим, нун, вав, лам, ра, йоах алап. Тахан нагахьа санна нунаи танвинаи тӀехьа ба йоах алап доагӀаш хуле аьнна хургья правило. Нагахьа санна нун сакина аьнна оалар вай цунах, сукун даь нун аьнна. Нун сакинан тӀехьи танвина тӀехьи ба йоах алап доагӀаш хуле, цу нун сакинан меттала мим аргда вай. То есть нуна меттала мим аргда вай. ХӀанз масала, من بقلها аьнна дош да вай. من بقلها. Вай цу чу من ца оалаш мим аргда. من بقلها. То есть мим хийца эггара хьалха. Кхы на 2 секунды удлинить даь, тӀаккха юха ба тӀара дешаргда вай. من بقلها. Укхаза вай фу де дезаш хул? Из мим яха метте бордаш хьавӀашагӀтоаду вай. Удлинять даь на 2 секунды юха ба долча хьахийцаш. ХӀана аьлча мими баи шаккхе бордаш тара алап да. Мим, ба аьнна оалача хана бордаш вӀашагӀтохаш шиннахьа. Цудухьа аттар вай малагӀа да, мим хьавӀашагӀтоаду вай бордаш, на 2 секунды удлинить даь ба долча хьахийцаш. А? من بقلها. То есть из бордаш хьавӀашагӀтоадаь, удлинить даь, ба долча хьахийца ма дезаш. من بقلها. Укхаза бакъа аьнна хӀана оал вай йиша правило яр, къалкъала яхаш. Къаф, тӀо, джим, ба, дал, цу метте сотрясение хулар аьнна. Бакъа аьнна. Из Къуръан тӀа вайна нун сукун оттадаь дац, цига пустой оттадаь дац, цига мим Ӏооттадаьд как подсказка. ЗӀамига мим латташ хургда цига. Цудухьа атта да вайна из сразу мим аьнна дӀатӀадоал вай. من بقلها. Масала, следующий пример я. لينبذن. Хьалха لين аьнна хиннад из. Цун метта мим Ӏооттадаьд лакхе, тӀехьа ба доагӀаш хилара. لينبذن. ДӀахо пример я. Хьалха ينبغي аьнна хиннад, нуна меттала мим дийш вай. ТӀехьа ба доагӀаш хилара. ينبغي. То же самое танвинагахьа иштта да. Танвина цхьа чорташ дӀаяьккхай, из на яхаш чорташ. Цун меттала мим Ӏооттадаьд. Хьалха سميعا хиннад, хӀанз سميعا аьнна аргда вай. Мим латташ. سميعا بصيرا. То есть سميعا аьнна бордаш хьавӀашагӀтоадаь, удлинить даь, ба долча хьахийцаш. سميعا بصيرا. Ер шоллагӀа правило яр вай. Нуна тӀехьа ба доагӀаш хилча, е танвина тӀехьа ба доагӀаш хилча, вместо нуна мим дийш вай. И удлинять ду вай из на 2 секунды. Вай аьннача тайпара, мим долаш бордаш хьавӀашагӀтоаду, ба долча хьахийца. ТӀаккха сурат дешаргда, иншааллахӀ. Ер да Суратул Хумаза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара аят. ويل لكل همزة لمزة. Ер вай дӀаяхача урока йиша правило я. Нагахьа санна нуна е танвина тӀехьа я, мим, нун, вав, лам, ра, цу ялх алапах алап доагӀаш хилча, нунни танвин чорташка йиш яц аьлар вай, из буква хьалоаца. Укхаза то же самое, ويل аьнна латт, вай лам хьалоац. ويل لكل همزة لمزة аьнна. То же самое, укхаза همزة аьнна лам хьалоац. الذي جمع مالا وعدده. То же самое укхаза да. مالا аьнна тӀехьа вав доагӀа, вав хьалоац вай. Но укхаза назализаци вай. مالا وعدده аьнна через нос звук хул вай. Потом يحسب أن ماله أخلده. Укхаза удлинение я, тӀехьа йиш я правило. Потом كلا لينبذن لينبذن في الحطمة. Аьнна, мим оал вай вместо н. ХӀана аьлча тӀехьа ба доагӀаш хилара. И подсказка оттаю маленький мим. لينبذن في الحطمة. ДӀахо. وما أدراك ما الحطمة. وما яха удлинять, то есть тӀехьа йиш я правило. Потом ما الحطمة аьнна, ма аьнна удлинение я укхаза, но ши дош вай вӀашагӀкхеттача хана удлинение дӀайоал. ما ال аьнна лам хьалоац вай. ما الحطمة. نار الله الموقدة. نار الله аьнна вай йиш я правило яр. Твёрдый хул укхаза АллахӀ дош. ХӀана аьлча, то есть лам яха алап твёрдый хул АллахӀ дешашка. Цунна хьалха у доагӀача хана дамма, е а доагӀача хана фатхьа. И доагӀача хана, касра доагӀача хана мягкий хул. بسم الله, масала. ДӀахо. التي تطلع على الأفئدة. Хьамза да. إنها عليهم مؤصدة. Укхаза ши мим вӀашагӀкхетта дер йиш я правило. Цхьа мим пропустить деш хьалоац вай. في عمد ممددة. Укхаза في عمد аьнна мим хьалъяьцар вай. Из вай йиш я правило, из идгӀам яха. ДӀахо. Цхьаьла дешаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. Укхаза 17-гӀа урок чакхъяьлар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.